Ini potong-potong video nih, makanya tonton video dari awal sampai akhir, lihat video aslinya, jangan lupa subscribe. Kertas terakhir, Pak Ustadz, kami sudah 8 tahun menikah, alhamdulillah, tapi belum diberikan anak, na'udzubillah. Tolong minta didoakan agar cepat dikasih keturunan yang soleh. Kira-kira sulitkah bagi Allah membuat engkau hamil? Tidak. Ustadz Somad, saya menikah sudah 8 tahun tidak punya anak, tapi terakhir sekarang punya anak. Kenapa? Rupanya diganggu jin, masuk jin ke dalam perut rahim, sehingga sperma dengan sel ovum tidak pernah ketemu, dihalangi oleh jin. Kisah nyata teman kaya Qori. Akhirnya setelah diruqyah di Jalan Sumatera, Riau, Pekanbaru bersama Ustadz Saifullah, walau di Kalimantan cari ustadz-ustadz yang bisa ruqyah, akhirnya jinnya pergi, kabur, akhirnya hamil, sekarang punya anak. Malah sekarang batuk aja hamil istri. Gitu, hamil. Oleh sebab itu maka sudah divonis tidak mungkin hamil. Ibrahim, itu istrimu tidak mungkin hamil, Ibrahim. Kenapa? Aqimah, karena dia mandul. Siapa nama perempuan itu? Sarah. Sarah sudah divonis, semua perempuan berkata Sarah tidak mungkin punya anak. Akhirnya Ibrahim buka cabang, menikah dengan Hajar. Rabbana hablana minas salihin, Rabbi habli minas salihin. Umur Ibrahim 86 tahun, lahirlah anak bernama Ismail. 13 tahun setelah itu, umur Ismail 13, umur Ibrahim 99 tahun, istri yang divonis mandul, mengandung. Akhirnya lahirlah anak laki-laki bernama Ishak. Oleh sebab itu jangan cepat-cepat buka cabang. Ternyata toko lama laku juga. Makanya Bu, nanti kalau bapak ngomong, Mas, nampaknya papa harus buka cabang, ingat, ternyata setelah 13 tahun Sarah juga mengandung Pak. Jadi gimana? Kita tunggu 13 tahun lagi. Oleh sebab itu maka apa sebenarnya yang diinginkan Allah? Kadang sakit hati saya Pak Ustadz, saya sudah nikah 8 tahun gak ada anak. Kawan saya nikah Januari, April punya anak. Di mana keadilan Allah Pak Ustadz? Sebenarnya Allah hanya ingin melihat engkau munajat di tengah malam. Usolli sunnatat tahajud 8 rakaat, usolli sunnatal witir 3 rakaat, usolli sunnatal hajat, hajat ingin punya anak, baca surat Yasin, selesai baca surat Yasin, Allahumma inni as'aluka bi surat Yasin, Allahumma inni atawassalu ilaika bi jahi Yasin. Ya Allah, berkat surat Yasin ini mudahkanlah aku punya anak. Karena kata Imam Ibnu Hajar, kata Imam Ibnu Katsir dalam tafsir Qur'anil Azim, la tuqra'u fi amrin asirin illa yassarahullah. Kalau dibacakan pada perkara yang susah, susah punya anak, susah sakit, susah paham, maka dimudahkan Allah. Maka baca Yasin tiap malam, Bapak Ibu sholat tahajud usaha. Katanya minum jus jus kacang hijau, katanya makan korma. Saya tengok jamaah umroh beli korma muda, beli korma muda. Saya nggak paham ini apa betul apa tidak. Lalu saya tanya sama yang jual itu, apa betul? Katanya aku pun tak punya anak. Ternyata orang ini sugesti aja, ikut-ikutan. Teman saya lama tak punya anak, ambil cuti 1 bulan ke Kairo, makan minum ngaji, makan minum, punya anak. Rupanya selama ini sperma terganggu oleh WhatsApp. Handphone masuk kantong, handphone signalnya terganggu, akhirnya sperma itu lemah, nggak kuat dia berenang. Makanya makan banyak, makan. Oleh sebab itu maka ada ikhtiar, ada usaha, ada doa dan tawakal. Mudah-mudahan yang belum punya anak diberikan Allah anak yang soleh dan soleh. Ala hadhihi niyah wa kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah
lillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma inna natawassalu ika bisirril Fatihah. Kami mohon dengan kemuliaan surat Fatihah, dengan kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, antu farij kurubana, lepaskan kami dari segala masalah hidup dunia dan di akhirat. Antu yassir umurana, mudahkan segala urusan kami, urusan yang membawa kami kepada ridhamu ya Allah. La tada'lana fi maqamina hadza wa fi sa'atina hadhihi dzamban illa ghafartah. Segala dosa-dosa kami ampunkan, bersihkan kami ya Allah. Wala dainan illa qadaita, lepaskan kami daripada hutang piutang riba ya Allah. Wala maridan illa syafaita, ada di antara kami yang sakit, sehatkan, sembuhkan, hilangkan penyakitnya ya Allah. Wala raghiban illa anjabata, yang belum punya anak, berikan anak yang baik-baik, yang soleh dan solehah ya Allah. Wala aziban illa zawajata, yang belum ketemu jodoh, temukan dengan jodoh yang baik-baik ya Allah. Wala hajatan min hawaijid dunya laka ridha wa lana fiha salah illa qadaitaha wa yassartaha. Hajat dunia, hajat akhirat baik bagi kami dan engkau ridha, maka tunaikanlah ya arhamar rahimin. Ya muqallibal qulub, wahai engkau yang membolak-balikkan hati, tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atik, kokohkan hati kami dalam agamamu dan dalam ketaatan kepadamu. Allahumma ja'alna minat tawwabin, jadikan kami orang yang taubat. Waj'alna minal mutatahhirin, jadikan kami orang yang mensucikan hati. Waj'alna min ibadikas salihin, jadikan kami orang-orang yang saleh. Allahumma waffiq ulata umurina, berikan taufik hidayahmu pada pemimpin-pemimpin kami, supaya hati pemimpin kami condong untuk menolong agamamu ya Allah. Allahumma ja'al hadzal balada baladan aminan mutmainnan ya'tihi rizquhu min kulli makan, jadikan Bontang ini negeri yang aman, damai, terbuka pintu rezeki dari segala penjuru ya Allah. Allahumma dafa'an al-ghala wal waba wal fahsya wal riba wal zina wal munkar, selamatkan Kalimantan Timur dari segala malapetaka, bencana, riba, zina, narkoba, perbuatan keji dan mungkar. Allahumma akhtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Allahumma ja'al akhira kalamina inda intihai ajalina, jadikan akhir kalam kami ketika ajal kami sampai, yang keluar dari mulut kami kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.